Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti azikhala mabata ndi mtendere posaganizira zipembedzo, ndale ndi mitundu. Dziko la Malawi likuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko ya UNAIDS yothana ndi AIDS ya 95-95-95. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yaonjezera mwayi wake omaliza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa TNM pamene yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli ziwiri kwa du. Munkhani yathu yoyamba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti azikhala mabata ndi mtendere posaganiza zipembedzo, ndale ndi mitundu makamaka pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Dr. Chakwera walankhula zimenezi pa misonkhano imene anachititsa m'mataunishi osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe. Isaac Jali wafika ndi ripoti. La Mulungu, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anacheza ndi anthu m'mataunship osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe monga ku area 23, ku Kawale, ku area 24, ku area 36, kwa Chisapo 1, ku Mtandire, ku area 49, ku area 25, komanso pa mphambano ya pa Lilongwe TTC. Polankhula kwa anthu amene anasonkhana m'malo onsewa, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati boma lake layika mtima kwambiri polimbikitsa bata ndi mtendere, ndipo analangiza Malawi kuti adzipewa kusankhana mitundu komanso kusankhana kamba kazifukwa za ndale. Ndipo kwa Chinyamata, President wa dziko linoyu anawalangiza kuti adzipewa kugwiritsidwa ntchito ndi anthu a ndale pofuna kukwaniritsa zofuna zawo pa ndale. Ndipo pothirirapo ndemanga pa nkhani ya chitukuko, President Dr. Lazarus Chakwera anati wayika mtima kwambiri poonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zimene akumanga kapena zimene akupereka kwa anthu zikhale zolimba zopindulira anthu panopa komanso mibado ya mtsogolo. Dr. Chakwera anapereka chitsanzo cha misewu yabwino imene boma lake lamanga mu mzinda wa izichita zinthu mwachilungamo chifukwa ine zosankha mtundu sinzidziwa yayi. Mtawuni ngati muno ni mkachere mpofunika tilerane tonse. Tikamakamba kuti kuno nkukapitolo zutanthauza kuti anthu amaboma onse m'Malawi ali munomu. Ndiye ife tisamalirane wina ndi mnzake. Chimene ndimapempha Achinyamata nchakuti mavuto angachuluke koma wina asakugwiritseni ntchito yoti muononge tsogolo lanu lomwe. Aphungu a nyumba ya malamulo monga Aule Musungama, Ananse Tembo, a Alfred Gia, a George Zulu, komanso mfumu yayikulu Tsabango ya mboma la Lilongwe, onse ayamika President Chakwera chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana za chitukuko zimene boma lake lapereka kwa anthu monga chipatala cha ku Chilinde, Mlatho pa mtsinje wa Mchesi, skulu ya sekondari yatsopano ku Mchesi, ntchito yopala misewu yosiyanasiyana ku area 49, ntchito yopala ndi kupaka phula misewu yosiyanasiyana ku area 25, mwa ntchito zina zambiri. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi layamika boma la China chifukwa chopitiriza kupereka thandizo losiyanasiyana pa chitukuko kuphatikizapo cha misewu. Nduna yoona nkhani zakunja kwa dziko lino Ananse Tembo yamayankhula ku Kamuzu Palace ku Lilongwe pamene nthumwi za dziko la China zinakaonana ndi President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Maeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Atembo anati boma la China lakothandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana achitukuko. Iwo anati kuyambira pomwe ubale wa dziko la Malawi udayamba ndi dziko la China mchaka 2008, ubale pakati pa mayiko awiriwa wapita patsogolo kwambiri ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za malonda, zomangamanga komanso ntchito za maphunziro mwa zina. Iwo anati nchifukwa chake President wa dziko lino wayamikanso boma la China kamba kuthandiza dziko la Malawi posintha maonekedwe a mzinda wa Lilongwe podzera ku ntchito yomanga msewu wa Kanengo Crossroads mwa zitukuko zina. Ndo wawo ndofunikira kwambiri chifukwa chakuti uonetsetsa kuti kodi tikhoza kulimbikitsa bwanji ubale wa malonda kuchoka pakati pa Malawi ndi China. Mawa akumana ndi Bureau of Standards. Cholinga ndi chakuti ma standards akatundu wa ku Malawi
amene tizipanga kuti titumiza kandi mbewu kandi chani zizikhala ndi ma standards olingana ndi aku China. Chifukwa nthawi zina timatha kukonza katundu kuti tikutumiza ku maiko ena, tikutumiza ku China, koma amakhala kuti osagwirizana ndi ma standards aku China ko. Mkumano ndi President Chakwera, nthumwi za dziko la Chinazi mwazina pomwenso paliwa pa mpando wa kampani ya Sun Group apereka ma solar panel okwana 500 ku boma la Malawi. Thandizo lomwe boma la China limapereka dziko la Malawi lathandiza kwambiri kusintha zosiyanasiyana pa chitukuko dziko la Malawi kuphatikizapo ku ntchito za umoyo komanso kuthandiza pa ntchito yolimbana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Mayeso Chikhadzula, MBC, Camus Palace, Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walonjeza kupitiriza kuthandiza anthu achikulire ndi magulu osiyanasiyana ovutika ndi zinthu zakufunika pa moyo wawo. Dr. Usi wayankhula izi pa ulendo wake ogawa matumba afetereza ndi chimanga kwa anthu achikulire ndi osowa maboma a Phalombe ndi Chiradzulo. Austin Kachipeya wadza ndi ripoti. Popitiriza pomwe analekera pogwira ntchito zachifundo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayendera minda ingapo kuti akhutire mavuto omwe alimi akumana nawo makamaka achikulire ndovutika kuyambira mboma la Chiradzulo. Iwonso anapereka makina opangira magetsi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa ndi cholinga cholimbikitsa ana pa maphunziro kuti adzakhale nzika zodalirika. Kwa achikulire izi zinali zinthu zamtengo wapatali pa moyo wawo zomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wawachitira powapatsa mphatso zosiyanasiyana. Kenako Dr. Usi anapitirira ku Phalombe komwe anakumana ndi achikulire ena pa khoti la mfumu Kaduya komwenso anakagawa matumba afetereza ndi mbewu ya chimanga. Chimene chakupangisa kuti tikumalirano pano kutunda kuti tawakuana ndi apalama kuti alanda kuti pali azigogo ena ndiso mwapeza minda sangati kupita minda kupita zuku wawo kupita ngapawo. Ndipo m'mawu awo mfumu yayikulu Kaduya ya mboma la Phalombe ndi gogo Febe Yona anayamikira Ausi ponena kuti ichi ndi chitsimikizo choti boma ndodzipereka kutukula mioyo yawo. Ineyo kwambiri mawanga ndi othokoza kwathokoza a Vice President chifukwa choganizira azigogo. Si anthu onse azigogo samene amayandira ndikula pakhomo. Ambiri ndi oti amakhala chikhalire opanda chithandizo china chilichonse. Komano kutengapo mbali ya Vice President kubwera kuwapasa azigogo mphatso zosiyanasiyana kuphatikizapo sofetereza. Ineyo ngati mfumu yawo kuno ndikuthokoza chifukwa fetereza amene apasa ndikuti apasa chuma agwiritsa ntchito ndipo akhala ndi chokudya chifukwa chozenereza chimene tingathanzire kukhala ndi chokudya apasidwa. Ine ndifuna ndiyankhule kuti ine ndili wosangalala chifukwa ife azigogo tikusalidwa m'mizimu nthawi zina olo chilichonse timasalidwa. Ndifuna ndithokoze kumwamba chifukwa cha president amenewa potiganizira malo ano aparamauti kuti pasaifa azigogo mbewu nditi zikomo kwambiri komanso zikomo ameneyi mukafikise kwa president kuti azigogo asangalala Mulungu asogolere. Atatha kupereka katunduyo Dr. Usi anayendera msika wa Migowi komwe anakacheza ndi ochita mabizinesi komanso anawatsimikizira kuti boma liyetsetsa kuwathandiza kuti azichita malonda awo mosavuta. Iwo anawagula malonda omwe anayala pa msikawo monga tomato, mango ndi ndiwo zamasamba kuphatikizapo nsomba zouma. Austin Kachipeya, MBC, Phalombe. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino pokwanitsa ndondomeko ya UNAIDS ya 95-95-95. Komabe kumwa mankhwala mwa ndondomeko kudakali vuto lalikulu pakati pa achinyamata. Akatswiri a zaumoyo ati pakufunika thandizo lokhazikika kwa achinyamata kuti athandize polimbana ndi kachirombo ka HIV pakati pa achinyamata ochita zogonana. Everest Ching'ambe ali ndi nkhani yonse. Mchaka cha 2021 nkhondo yolimbana ndi HIV ndi AIDS idalimbikitsidwa kwambiri
kutsatira kukhazikitsidwa kwa dongosolo latsopano lotchedwa 95-95-95 lomwe bungwe la UN linakhazikitsa. Pansi pa ndondomekoyi chiyembekezo ndi chakuti maiko omwe ali mbungwe la United Nations UN kuphatikizapo dziko la Malawi aonetsetse kuti anthu 95 pa 100 aliwonse omwe ali ndi kachilombo ka HIV akudziwa momwe alili, anthu 95 pa 100 aliwonse omwe akudziwa kuti ali ndi kachilomboka akulandira chithandizo, ndipo anthu 95 pa 100 aliwonse omwe akulandira thandizo la mankhwala ali ndi chitetezo chokwera. Zaka zitatu tsopano zadutsa. Kodi dziko la Malawi lili pati ndi ndondomekoyi? Pafupifupi anthu 1 miliyoni m'Malawi muno ali ndi kachilombo ka HIV, ndipo mwachiwerengerochi opitirira 400,000 ndi achinyamata azaka zapakati pa 15 mpaka 39, zomwe zikusonyeza kuti dziko lino likuyenera kuchitapo kanthu pofuna kuteteza anthu a mzaka zimenezo ku HIV. Francis Mabedi wa bungwe la National AIDS Commission NAC, iye wati pakadali pano dziko lino likuchita bwino pa ndondomeko ya 95-95-95 pakati pa achinyamata. Chiwerengero cha achinyamata ndi chokwera chifukwa anthu 80 pa 100 aliwonse ndi achinyamata mdziko muno. Tofunikira kwambiri sankhani chena think mafunga kuti lithe isamakhalepo pa level iliyonse ndi achinyamatawo kandi akuluakulu komanso tionesera kuti khala nawo tathandizire ndithu amene timasapasa chisamaliro kandi makolo kandi amene kubidwa kuti mwana wawo ndizayang'anira zapasa chithandizo choyenerera. Komanso timaonesesa una kuti tipange maclub kapena maclub una kuti achinyamata okhaokhaja amene ali achoncho kuti azitha kumacheza kumalimbikisana kumakambirana nkhani zosiyanasiyana zona kuti zalipitisa patsogolo moyo wawo. Komabe kupeza thandizo lokhudzana ndi kachilombo ka HIV kukadali kovuta pakati pa achinyamata. Mkulu woona za umoyo m'boma la Blantyre Dr. Gift Kawalazira wati mmene zipatala za mdziko muno anazimangira sizipereka zinsinsi kwa achinyamata. Zipatala zathu zambiri zinamangidwa kalekale matenda amene asanabwere, ndi zambiri zilibe ndithu malo abwino okhazikika otakhoza kuwayang'anira bwino kuwalandira bwino achinyamata amenewa. Ndapeza kuti pena ndi penabe akhanga takumanabe ndi anthu akuluakulu maso akumana mwina ndi ana, chimene chimakhanga chimatibwezera mbuyo pang'ono, koma ndi chikhulupiriro kuti kutsogolo kundithu tikamapanga zipatala zina kapena kuonjezera zipatala zina ndiye kuti nkhani ngati zimene titha kuziganizira bwinobwino kuti bwina aliyense tithe kumfikira moyenerera. Zomwe zimabweza mbuyo achinyamatawa. Ngakhale kuti omwe apezeka ndi kachilombo ka HIV amapatsidwa nthawi yomweyo mankhwala ochepetsa mphamvu ya kachilomboka, si onse omwe amatsatira ndondomeko ya chithandizo. M'madera ambiri akumidzi kupene zipatala zili kutali kwambiri, ena amasiyira panjira kumwa mankhwala. Kugawa makondomu nthawi zina kumakhala kusakhazikika, zomwe zimapangitsa kuti achinyamata azigonana opanda chitetezo. Komanso thandizo la mankhwala odziteteza atangogonana, post exposure prophylaxis PEP, ndi odziteteza asanagonane, pre-exposure prophylaxis PrEP, zikumavuta kupezeka makamaka m'madera akutali. Dr. Rose Nyirenda, yemwe ndi mkulu woyang'anira za HIV and AIDS mu unduna wa za umoyo, wati achinyamata ambiri akukumana ndi mavuto omwe akuchititsa kuti azisira kumwa mankhwala panjira, zomwenso zikungosonyeza kuti pakufunika achipatala ona za m'malingaliro omwe azilondoloza achinyamata oterewa kuti ayambenso kumwa ma ARV mwa ndondomeko. Vuto lina malinga ndi omenyera ufulu wa za umoyo maziko matemba ndi kusowa kwa uthenga oyenerera wa matendawa, zomwe zikuchititsa kuti achinyamata azipanga zisankho zambiri mosazindikira. Oti ngatali ndi foni ndikuti akusomuna kumuyendera kwa chipatala kwatenga kwa mweza kenako ndikuntumizira mauthenga aja pa foni kuti angodziwa kuti pano kuti bwanji ndikumpanga counseling. Ndi ma innovations kapena njira zina zimene ifeso tikupanga mungisa boma chapasipasi kuthandiziraso kuti muliro wa HIV omwewo una kuti anthu amayenda ulendo utali alibe ndrama koma sali mavuto osiyanasiyana. Fakali vuto nepo kuti anthu amamva mankhwala koma samapaka izi savalo load ndi mavuto sanalira ati ndi abezi samadziwa kuti ndapanga improve kama ndapanga improve komanso pafuna counseling. So ukakati valo load yako yachepa na anthu ena amaona ngati achira ndi mwabwera so ena achipembezo kumano iye amene ndamuchiza alibe chani alibe kachilombo
fanazana khali vala dukiti bwino ivino kuti ukayezesa nthawi zinapeza kuti ikuoneka negative koma suti negative kodi kumwa mankhwala acho. ngakhale kuti dziko la Malawi likuchita bwino pa ndondomeko ya UNAIDS ya 95 pofikira 2030 pali zambiri zomwe zikuyenera kuchitika kuti Malawi achepetse ndi kuthana ndi kachilomboka. Pakuyenera kukhala chisamaliro chochuluka komanso ndalama zomwe zingathandize dziko lino kuteteza ndi kutukula miyoyo ya achinyamata ku HIV omwe ndi tsogolo la dziko lino. Everest Chingambe, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tientonenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti azikhala mabata ndi mtendere posaganizira zipembedzo, ndale ndi mitundu. Dziko la Malawi likuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko ya UNAIDS yothana ndi AIDS ya 95. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yaonjezera mwayi wake omaliza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa TNM pamene yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli ziwiri kwa du. Popitirira nkhanizi, bungwe la National Economic Empowerment Fund NEFI lati lilimbikitsa kuphunzitsa achinyamata kutenga nawo mbali pa ndondomeko zosiyanasiyana za ngongole zimene bungweli limapereka pofuna kuthana ndi vuto la achinyamata onyalanyaza kutenga nawo mbali potenga ngongole komanso ena ochita ukapyala pofuna kubweza ngongole zimene atenga. Mkulu wa bungwe la NEFI Humphreys Mjetseni anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano olimbikitsa achinyamata aku Lilongwe Rural East. McDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Pa msonkhano wakambirana ndi achinyamata ochokera m'madera osiyanasiyana m'boma la Lilongwe, mkulu wa bungwe la NEFI Humphreys Mjetseni alongosola kwa achinyamata ngongole zosiyanasiyana zomwe bungwe la NEFI likupereka komanso momwe angazipezere ndi kugwirisira ntchito ndalama za ngongole. Anjetseni atsindika kufunika kuti achinyamata amvetsetse momwe bungweli limagwirira ntchito. Iwo ati kutenga nawo gawo kwa achinyamata pakali pano nkochepa, koma NEFI ikuchitapo chilichonse chotheka kuti achinyamata ambiri adzitenga nawo gawo pa ntchito tukula chuma cha dziko lino. Chimene tikulimbikitsa kwambiri kuti afikira achinyamata chifukwa chakuti malingana mapulani aboma ngongole imeneyi iwafikire kwambiri achinyamata. Koma mmene kafukufuku wathu akuonetsa kuti pofika tsiku la lero 38% ya ngongole zimene tapereka zapita kwa azimayi. Azimayi atenga 35%, achinyamata atenga 27%. Mutha kuona kuti pamene papa zakhala ngati zazondoka zinthuzi, achinyamatawa amafutika akadakhala patsogolo ndithu. Mawu ake wapampando wa bungwe la achinyamata la Lilongwe Rural East Youth Forum Apika Kaude ati zomwe lachita bungwe la NEFI zatsegula maso achinyamata ambiri. Iwo ati achinyamatawa agwiritsa ntchito zomwe amva pa msonkhanowu pothandizira kukweza chuma cha dziko lino komanso kuchepetsa ulova. Kwa anthu amene atenga ngongoleyi ali ndi maumboni ochuluka kuti miyoyo yawo kapezedwe ka ndalama kakhala kosintha kwambiri, ndipo tikukhulupirira kuti ndi mkumano umenewu kusinthako kupita patsogolo. Malinga ndi Anjetseni, bungwe la NEFI likufuna kulimbikitsa achinyamata mdziko muno kutengapo gawo pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo ulimi kuti chakudya chidzipezeka mosavuta komanso kuthandizira kukweza chuma cha dziko lino kamba kuti theka la anthu mdziko muno ndi achinyamata osapitirira zaka 35. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Nduna yona zachisamaliro cha anthu a Jane Sendeza ayamikira bungwe la Moyo Ngwathu pogawa ufa kwa anthu osowa mdera la mfumu yayikulu Mgwatalika ku Lilongwe. Asendeza ati madera ambiri mdziko muno akhudzidwa ndi njala ndipo ati zomwe bungwe lapanga zithandiza kwambiri anthu aderali. Pomloka wadzandiza mbiri. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Moyo Ngwathu Aringo Kanshuru, bungweli linayika padera ndalama zokwana 59 million kwacha zogulira ufa othandizira anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Akanshuru ati mawanja 120 ndi omwe apindule ndi ntchito yogawa ufayi yomwe yayamba mwezi wa Novemba ndipo ati idzatha mwezi wa April chaka chammawa. Ife tikamaliza program imeneyi anthu amene wawa tikuwapasanso mbewu yachimanga kuti akadzale
mmakomo mwawo kuti akatizo kukolola akhale muzimira paokha asamadalire mabungwe nthawi zonse. Pakadali pano mfumu yayikulu Mbwatalika yati thandizoli lafika pa nthawi yake. Kudera kwathu kuno atabwera moyo wathu amavuto amene amakumana ni wanthu okhudzana ni njala. Iwo raona kuti kuno kuli vuto lalikulu kudapanga gawo lomagera chakudya wanthu amene angathufikira kuno ngati kwambweralika watifikire ndithu ni thandizo lokhudzana ni chakudya komanso mathandizo ena chifukwa kudera kuno kuli njala. Ndipo phungu wa derali yemwenso ndi nduna yona za chisamaliro cha anthu a Ginsend zati ntchito yothana ndi njala ndiyofunika kugwirana manja. Ife tikunena kuti mabungwe ambiri chonde tulukani thandizirani anthu amene mukuagwirira ntchito munjira zamene iwo zingathandizire makamaka kuzosowa monga chakudya monga mchaka chino cha 2024 kuti kuli njala imene tosefe tikuidziwa. Bungwe la Moyo Ngwathu linayamba kugwira ntchito zake zaka ziwiri zapitazo ndipo limalimbikisanso maphunziro za umoyo komanso ulimi. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Banki ya First Capital yakhazikitsa ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito kapamwamba yotchedwa Premier Banking. Polankhula pamwamba okhazikitsa ndondomekoyi pa bwalo la ndege la Chileka m'boma la Blantyre, mkulu woona zamalonda ku banki Atwikali Chirwa ati njira yamakonoyi ithandiza kuti makasitomala awo azitha kupeza thandizo kwa dziko lonse. Lero cha product imene tikuyitcha kuti Premier Banking product imene ikuyang'ana makamaka makastomers athu amene ali ndi high net worth. Product imene ikupanga offer zosiyanasiyana kwa makastomers athu ngati pre-approved loans, but also overdrafts, komanso makadi makamaka platinum visa card imene ili ndi malimit osiyanasiyana. Product imene inso ikuonesa kuti makastomala sakuyenanso kumabwera ku banki komano ife a banki tizipita kapanga banking malo amene iwo akufuna kaya ku nyumba kaya ku office atha kutimbira ife ku First Capital Bank kuti tipite tikapangire banki. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yapempha anthu mdziko muno kuti apitirize kusunga umodzi ndi mtendere makamaka kuti asunge umodzi ndi mtendere. Mfumu ya mzindawu a Esther Sagawa aunika zakufunika kokhala ndi mtendere komanso chitetezo mdziko. Iwo alankhula izi ku Lilongwe pa ulendo wa ndawala wa chaka chino opititsa patsogolo mtendere. Caroline Kishos ali ndi ripoti. Ulendo wa ndawala wa chaka chino opititsa patsogolo mtendere unayambira mkati mwa taoni ya Lilongwe mpaka ku City Center. Akuluakulu a konsoloyi pamodzi ndi mabungwe osiyanasiyana anali nawo pa ulendo wa ndawalawu. Poyankhula pa ulendowu, mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa ati ulendo wa ndawalawu upititsa patsogolo ubale pakati pa mzika za dziko lino ndi asilikali a Malawi Defence Force. Kuyenda kumene kwayendedwa lero kungotanthauza kuti ifeyo ngati nzika zokhala muno mu Lilongwe komanso abale athu amene ali a MDF amene timawaona akugwira ntchito zosiyanasiyana muno mu dziko lathu zikungosonyeza kuti ndife amodzi komanso iwo akutithandizira pobweretsa mtendere komanso pokhazikitsa bata ndi mtendere mu dziko lathu lino. Kuyenda kumene kumangotanthauza kunena kuti pali ubale wabwino pakati pa iwowo ndi ifeyo ngati anthu okhala muno mu mzinda wa Lilongwe. Zimenezi sizinayambike lero, zidayamba kuchitika kalekale pa nthawi ya Kamuzu. Mmodzi mwa akuluakulu ku MDF ku Kamuzu Barracks, Lieutenant Colonel Richard Maulana wati ulendowu ndi njira imodzi yoonetsa umodzi mwa udindo wawo poteteza anthu mdziko muno. Ubwino wake wa zimene zachitikazi ndizonena kuti 1 zimapangitsa kunena kuti ngati asilikali ife tikhalese anthu okhudzika kumanena kuti ndife mbali imodzi ya ma-communities amene tikukhala ngati komanso zimatikumbutsa udindo wathu umene tili nawo ngati asilikali poteteza abale athu, poteteza madera anthu amene akukhala madera osiyanasiyana. Ulendo wa ndawala opititsa patsogolo mtendere unayamba kuchokera mu ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzubanda. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yaonjezera mwayi wake omaliza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa TNM
pamene yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli ziwiri kwa du pa bwalo la Mulanje. Kugonja kwa timu ya Fomo kwayipatsa kuti ikhalebe pa chiopsezo chotuluka mu mpikisanowu chaka chinochi. Amen Musa ali ndi ripoti. Timu ya Bullets inamwetsa chigoli chimodzimodzi mchigawo chilichonse somwe anamwetsa ndi Adepojo Babatunde. Bullets yomwe ili mapointi okwana 49 tsopano ikulimbirana malo apa nambala yachiwiri ndi timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndipo akusiyana mapointi okwana 5 omwe onse atsala masewero awiri. Timu ya Fomo ikulimbana ndi matimu a Bangwe All Stars komanso Chitipa United ndipo awiri mwa atatuwa ndomwe atsatire timu ya Baka City potuluka mu mpikisanowu. Fomo idakali pa namba 14 ndi mapointi okwana 25. Ndipo timu ya Bangwe All Stars yomwe ili pa namba 13 ndi mapointi okwana 27 nayonso yagonja ndi zigoli ziwiri kwa du ndi timu ya Karonga United pa bwalo la Karonga. Mu masewero ena matimu a Premier Bet Dedza Dynamos ndi Nzuzu City Hammers alepherana posamwetsana chigoli chilichonse pa bwalo la Dedza. Mpikisano wa TNM wa chaka chino utha lolo kali kubwerali. Amin Musa, MBC Sport, Mulanje. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti azikhala mabata ndi mtendere posaganizira zipembedzo, ndale ndi mitundu. Dziko la Malawi likuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko ya UNAIDS yothana ndi AIDS ya 95-95-95. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yaonjezera mwayi wake omaliza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa TNM pamene yagonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli ziwiri kwa du. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali, makoma nonse.